Komiði sæl og velkomin í þáttinn Harmonikan heillar. Þátturinn í dag verður ekki að vera endanum. Ég lagði land undir fót og fór vestur á Ísafjörð, fæðingabæminn og tók hús á einum á okkar albestu harmonikuleikurum, Vilberg Vilbergssyni. Og ég vil bjóða þig hjartanlega velkomin í þáttinn. Já, takk. Má ég ekki kalla þig Villavalla eins og jú, allir þekki? Jú, jú. Segðu mér, þú ert vestfirðingur í húð og hár, er það ekki vil? Jú, ég fæddur á Flateyri. Já. Og ólst þar upp. Stór sískinahópur? Við varum fjögur sískin. Fjögur sískin. Eitt er látið. Já. Elsti bróðirinn, við vorum þrír bræður og einn stelpa. Já. Og mikil músík á heimilin, gamla dag? Það var nú þó nokkuð svo. Já. Það var þetta gamalt orgel, stofuorgel, sem pabbi hefði gert upp. Já. Og ég fór að fikta á það, sko. Svo ég held ég að verið 5 ára og mér tókst að spila gamla nóg með einu fingri. Nú, það ekki slæmt. Það mjög ánægði með það náttúrulega. Já, auðvitað. En bróðir minn, hann spilaði á harmoníku, Guðmundur Vilbergsson. Já. Það var músikalskur. Og hann, ég man þegar kom heim frá Djúpavík, hann hafði verið þar að vinna þar í Vestmiðjunni. Þá kom hann heim með harmoníku. Já. Og spilaði hérna í eldhúsinu þeirra. Ég var náttúrulega heimta að tækja upp harmoníkuna og tækja lagið. Auðvita. Já, já, og það var aldrei hrifin, sko. Já. Svo stalst ég nú í þessa harmoníku þegar hann var ekki heima. Ég var ekki nema 10 ára þá, sko. Já. Svolítið að, hann var svolítið smeykur að láta mig vera fykta í harmoníku. Sko, hann rættur mig í mistara, held ég. Já, auðvita. Svo tókum mig einu sinni í landhelgi og þá kom hann heldur fyrr heim heldur en ég held. Já. Og hann hafði verið á skittir í, held ég. Já. Og ég var ekki nógu hlutur að taka mér harmoníkuna þegar hann kom inn. Sko. Og þá sagði hann, eða haltu bara áfram, ég man hvað mér langaði til að spila harmoníku, hefur á þínum aldri. Já, gott. Og þarna var kveikjan að þínum harmoníku leik. Já. Segðu mér, hvernig harmoníka var þetta, manstu það? Ég man ekkert hvað tegum þetta var. Nei. Það var píanoharmoníka. Píanoharmoníka. Já, fullri stærði. Já. Þannig að þú hefur... Þetta var, ég... Já, ég segi það. Vökunum fyrir harmoníku. Já. Nú, síðan hvað, Villi? Þú byrðu á Flateyri einhver tíma. Já, til tvítugs, þá flytti til Ísafjarðar. Já. Og hvenær hefst hinn tónlistarferill? Það var sko... Ég var búinn að spila á böllum á Flateyri, ég byrjaði nú, sko, var fann að spila hennar við fermingu. Já. Og þá týrkaðist það bara einn maður spila á harmoníku, sko. Það var ekki, það var bara feiminn þarna, sko, horfði alltaf von í nótnaborðið og roðnaði í hverskipti eða einhver horfði á mann, sko. Já. Þá, en það var ekki annað ræði, því að Guðmundur bróðir mér var fluttur í burtu. Já. Í Stykkishólm og fór að spila þar á hótelinu. Já. Og ég var svo eini í þorpinu sem að spila á harmoníku. Þannig að þú varst tilnýttur. Ég var bara tilnýttur, sko. Og þetta voru löng og ströng böl var það ekki þá daga? Jú. Maður var í vandræð, maður kunni ekki nóg mörg lög til að byrja með, samtalega, sko. Sjálfsveg ekki. Já. En allt hefur þetta nú hafst af og tekist. Já, þetta var, ekki manna betra að ræða, sko. Nei. En þegar þú kemur til Ísafjarðar, ferðu þá heldur áfram í músíkinni? Já, ég fór til Ísafjarðar vegna þess að Erik Hübner, sem þá bjó á Ísafjarði, hann og nýkom til Ísafjarðar, hann hringdi í mig og spurði mig hvert ég vildi koma í tríó með honum og Magga á Heklunni, eins og það kallaði það. Magnús Guðjónsson. Já. Músíkalskur maður og mikill stuðbolti. Já. Og Erik hafði spilað á trommur. Já. Erik var hálfur Íslendingur, hálf þjóðveri. Já. Og við spilum eins og uppsölum. Já. Eins og það kallað þá. Já, já, já,
ég man eftir þeim stað. Já, sem var þetta kallað Sjallinn. Já, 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 já. Býtum við, og hvernig var uppstilling? Voru þetta tvær harmoníkur og trommur? Tríóna, harmoníka, píanó og... Harmoníka, píanó og trommur. Já, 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 já. Og ja, Maggi hafði spilað með Jonna. Jonna í Hamburg, eins og hann kallaður, á Akureyri. Já, já, já. Áður, sko. Já. Þetta var veturinn áður. Já. Þetta var 1948 sem ég fyrir til Ísafjörðar. Og hann hélt mikið upp á Fats Waller eins og Jonni. Já, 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 já. Og Maggi var með hennar stíl, hennar skálmara stíl, ah, sko. Akkurat. Grunntón hérna og svar hérna. Fats Waller hefur Fats Waller öndvegi. Já, já. Já, já, já. Og sumir kölluðu þetta Fats Waller veturinn. Það fyrir því átt að við spilum svo mörg lög sem Fats Waller hefði að spila. Já, það er gaman að heyra þetta. Já, og Maggi sagði mér að Jonni hefur verið fínt píanist, sko. Þá spilaði Maggi harmoníku með þeim á Akureyri. Já, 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 já. En þú ert þetta 48, segir þú, komin til Ísafjarðar. Já. Hvenær stofnar þú þína eigin hljómsveit? Manstu það? Alla hefur bara ekki verið kringum 1950. Já. Og manstu? Þegar að Maggi flyttur suður og Erik, það eru báði konar suður, þá þá talaði við Bjössa Fimbjarnar, Fimbjörn Fimbjörnsson. Já, já, já. Hann og Haukur Sigurðsson spila á trompet, Bjössi var á píanó. Já. Haukur hafði lært í bréfaskóla. Já, já, já. Karl, hann skrifaði Karl Runnelsinni og hann sendi honum nótur og svona leiðbeiningar. Já, hann var að þess. Haukur hafði spila á trompet bara. Já. Snjallan Haukur. En, og þá fórum við að spila þarna á Uppsölum, sko. Já. Reyndar, var Erik með okkur til að byrja með, hann var, fór ekki, Maggi fór á undan honum, sko. Já, já. Og ég man það, þá var ég að byrja að spila á saxofón, sko. Já, ég hafði lært á saxofón á Djúpavík, var þar 48, sumarið, 48. Já, já. Og Guðmundur Nordahl kenndi mér á saxofón. Já. Og mjög yður með að kenna mér hana og vildi ekki taka einasta eyri fyrir. Ég er honum ævinlega þakkláttur fyrir þennan áhuga sem hann sýndi mér hana. Ég get rúa því. Ég átti gamlan saxofón sem ég hefði keypt fyrir 350 krónur. Já, já. Það var 1947 40. Í Reykjavík. Já, já. Það var stúlka frá Flateyri sem hafði verið talið sem verið trúlofað af Ameríkana. Já. En svo fór hann landi brott og hún frétti ekki það honum meira, sko. Hann skildi eftir saxofón. Og krakkarnir hann í húsinu höfðu að leika sig með hann eitthvað og það vantaði í misli dýjan, hann var búið að fara illa með hann. Okay. Og þegar Guðmundur heyrði ég eftir saxofón, þá ég hafði ekki haft hann með mér, sko, því ég hafði ekki þetta að spila á hann. Nei, nei. Og hann, óttu senda saxofónu, segir Guðmundur, ég skal bara gera auðan, já, náttúrulega dót úr saxofónu, segir Reykjavík. Já, já, já. Já. Þannig að hann hefur verið gerður upp í snæðinni. Hann gerði hann upp þannig bara að djúpaði komann við lag svo að það var að spila á. Heyrðu, Villi, nú fer að líða að auglýsinga hlýja. Já. Þú spilar ekki einn í þessum þætti, með þér er bassaleikari. Magnús Reynir, vinur minn, og við erum spilað saman í mörg ár, já. Já. Alla ekki verið 1960 sem við byrjum að spila saman. Og þið ætlið að spila á hvaða lagi ætlið að byrja? Það er tango og heitir Tango í Víkurbæ. Thank you.
Vili, þetta svingaði. Hvaða lag var þetta? Það heitir I can give you anything but love eftir Alveg rétt, alveg rétt. Jimmy McHugh. Já. Ég held að það verið samið kannski nokkrum árum áður en ég fæddist, ég veit það ekki. Hvenær fékkstu áhuga fyrir djassinu, Vili? Það var snemma, skal ég segja. Ég fyrst hafði ég áhuga fyrir Gömludórsson. Já. Pólkum og rælum og völsum og öllu þessu. Svo fannst mér þetta einhvern veginn of einhæft, sko. Já. Og fór eitthvað að hlusta á djass og ætli ég hafði ekki verið 15-16 ára. Bróðir minn var þá kominn í hljómsveit í Reykjavík. Já. Og hann keypti fyrir mig trektan grammofón. Já. Og með lúðri kannski? Nei. og nokkra djassplötur. Já. Já.
þá hlustaði ég mann í spila eina plötuna hægt að nálega komin að því gegn held ég. Ég skil. Ég man eftir því villi að ég kom hér vestur á Firði. Ég var í símavinnu á sumrin. Já. Með skóla og við vorum svo heppnir að vera sendir hingað í Önundarfjörð. Já. Og þar vorum við með tjöldin og skúrana eins og við sögðum. Já. Og þá hefði ég fyrst í Vaff, Vaff og Barða. Já. Það var mikil og skemmtileg hljómsveit. Já. Segðu mér frá henni. Hverjir voru það? Það var þannig skal ég segja að kom þannig til að B.G. Baldur Geirmundsson. Já. Hann var, og Karl bróður hans, þeir höfðu farið suður og lært og þar músík, sko, hjá fínu kennurum. Já. Og svo þegar að koma vestur, þá Baldur stofna þar á hljónsitt. Já. Og við vissum það náttúrulega, sáum okkur sæng útbreidda, sko. Já. Að nú var kominn keppinautur þarna, sko. Á markaðinn. Já. Við höfum spilað það, sko, eiginlega verið aðla hljómsveitin fyrir unga fólkið. Já. En þarna var kominn ný hljómsveit, sko, eða var að myndast. Já. Ég held að hann hafi verið með kvintett, sko, og söngvara. Já. Gunnar Hólm held ég að við sungið með honum fyrst. Já, já. Hann átti eftir að spila með okkur lengi seinna, sko. Já, já. Og þá fór ég að spegla í hvað við getum gert. K.K.-sestitinn var nú þá eiginlega vinsælasta hljómsveitin á Íslandi, held ég. Ekki spurning. Okkur datt í hug, á dettur okkur í hug, mér og Óla Kristjáns, við vorum miklu vinnir, hún var lengi, og sem spila saman áður, Óli var farin að læra í tónlistarskóla Reykjavík. Já. Og mikill píanisti. Já. Og yndislegur maður. Hann hérna, já við höfðum samband, svona, komum okkur saman og það, við erum að gera eitthvað verulega stórt í þessu, sko. Auðvitað. Og við höfðum Káká sem þetta fyrirmyndar. Já. Og ákvaðum að kaupa vibrafón. Og óláttu út og vantaði gítarleikara. Já. Því að tvistið var komið þá í tísku. Akkurat. Og það varð að vera gítar, sko. Já. Svo ég bið Óla að svipast með til gítarleikara og hvort hann gerir ekki fundið einhvern góðan. Óli Reynir, hann pröfaði einn og hann las nótur, já, hann varð að lesa nótur náttúrulega til þess að því við þurfum að nota útsetningar og það var ekki vit í öðru. En hann fannst hann ekki nóg skemmtilegu gítarleikari, samt þó hann lesi nótur. Sko. Svo pröfaði hann annan, hann var skemmtilegur og ágjöndu gítarleikari en hann las ekki nótur. Svo þess að Óli, ég held ég verið bara að gefast upp á þess að Óli. Svo það varð úr að ég hringdi í Óla Gauk og bað hann að kaupa gítar og magnara fyrir mig. Og ég ætla að fara í nokkra tíma hjá Óla Gauk og læra gítarinn. Óli sagði, ég held að það borgi sig ekkert fyrir þig. En það er það góða við það er að þú ert búin að spila það lengi á böllum og þú hættir þá bara ef þú ferð að gera einhverja vitleysu. Og svo, ég fekk, var ákveðin í þessu, að ná lægja gítarinn. Svo ég fekk mér enskan gítarskóla, ansi fínan, sko. Já. Og sat svo klukkutímin saman heima, sko, við að æfa mig. Og þetta var nú svona smákoma, en svo að þegar að koma á böllinn var þá fór allt í handaskólinna. Svo þetta var, ég gat spila nokkra hljómar svona, sko. Hann fór ekki margar hljómar í þessum tvistlugum, brendar. En svo var erfiðara þegar maður þurfti að fara að syngja eitthvað background með því að spila á gítarinn. Að spila líka, sko. Já, það var erfiðara. Það var sko. En þessi hljómsveit sem ég vald mann svo vel eftir, sem hún sagði réttilega, myndi óneitanlega á Kákaðsjóðsveitinni. Það var sama hljóðfæraskipan. Þetta var nákvæmlega sama hljóðfæraskipan. Og þið voru feikið vinsælir, man ég, á þessum árum. Já, það gekk ágætlega hjá. Ég man að símavinnubíllinn sem við vorum í, sko, hann þeyttist hér alla Vestfirði, í Bolungavík, vestur á Patrikfjörð og allstaðar hag sem hægt var að spila, þar var Vaff, Vaff og Barði. Svo hérna, já, þetta var
En BG mikill músikant sko. Já, já. Og hann, hann var betri hljómsveit í honum heldur en okkur sko. Já. Hans var, já, já. Það Það þú ert með þá á hreinu? Já, ég held, já, já. Já, já. En þessi var mjög skemmtileg, mjög skemmtileg. Hann er mjög færan, Baldur. Baldur er feikilega góður, já, já. Feikilega góður og mikil músikant. Hvar lærðir þú? Og Kalli, bróður hans sko, hann var fínt söngvari sko. Já, mjög góð. Já, já, já. En segðu mig, Vili, hvar? Hann, Kalli söng með honum fyrst, já, alveg rétt. Var það svo, já? Já. Ekki Gunnar Hólm? Ábyggjulega. Svo kom Gunnar í spilur, já, og svo heldur, þeir heldur kabaretta maður um allt. Já, já, já. Já, já, fór út á land, Jón Bjarnason töframaður fór með þeim og... Já, ég skil ég, já. Það var nú aldrei fínt maður. En segðu mér, þú, hjá hvernig lærðir þú? Þú, músík, er svo harmoníku eða? Ég hef aldrei lært á harmoníku, enda kann ég ekki mikið af hún. En á eitthvað hljóðfæri hefur þú lært þig? Það sem ég hef lært, það var á saxofóni hjá Guðmundur Nordal. Já. Og Harry Hellusen sem hefði það rakari, hann var stjórnaði Lúrasveitinu, hann vildi fá mig í Lúrasveitina, kenndi mér á tenorhorn. Já. Það var þrjá takka hann. Akkurat. Svo spilaði á takkabásun seinni í Lúrasveitinu og trompet einu sinni. Já. Svo þyrfti ég að taka við Lúrasveitinu þegar hann fór, sko. Já. Hann flutti til Danmörkur og... Þá tókstaði þér að stjórna? 59, þá stjórnaði ég einn eitthvað níu ár held ég, 8-9 ár. Já, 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 já. Og kunnum lítið fyrir mér, sko. En? En hann? Ég var búin að læra nótuna, sko. Já, já. Svona, hann geta að lesa. Já, hvað var svo annað? Og maður hafði gott að ég verið lúrusveitinni að því maður þjálfaðist að lesa, sko. Já, já, já. Heyrðu, það var rosalega gaman að fá að koma til þín, Villi, og fá þig í þáttinn. Ég verð bara að segja það. Er búinn að vera draumur minn frá því að fyrsti þátturinn var gerður. Já. Harmonikan heillar og ég vil þakka þér alveg sérstaklega vel fyrir þetta spjall. Við getum ábyggilega haldið áfram langt fram eftir kvöldi en tíminn er naumur. Tíminn naumur. Ég vil jafnframt koma góðum kveðjum til Ásgeirs S. Sigurðssonar sem að hefur haft veg og vanda af öllu hér á Ísafirði og kann ég honum bestu þakkir fyrir. Og þú ætlar að enda á að spila lag sem að heitir hvað, Villi? Vals sem heitir Dansað í dokkunni. Dansað í dokkunni. Lag eftir Villavalla og ég þakka fyrir í dag. Thank you.